tomang. Pika. Hey guys, appíng YouTube channel sopé, halo kota komisun pun, nolu lamku so kabegé dupa siyum dupa, attang kabong, aru songgung mane dek buari né ngolukké dolung sok jiman buari né duji, appíng dé siro gílendung, aru dungkun nubi mane kan gílendung, ngolukké ané sopé mane yambom na gíra karon, actually amdang aru supak kongké idé, so idi so supak lopé ngolukké pédong omang kalo. Leke lokké bo lunam ko dungai émdak sémpé agerém geriye mulo mane pédong odok komnam ko, lunam ko dungai émna buluk mote ngolu tatpadung. So, édémí pila bulu mane siyum daglen danna siyum sé ager sé gerdung na tatpadung. So, émpila nolu ajjoko video sé skip mapé kasil lutoka, so, lengkasil lutoka. Sé kabek dupé time attang kabo yuma, siyum ngolu mane, sé kai dupé dek buari né dung aru ngolukké dolung sok jiman tani duji appíngé mane siyum yallendung, kapidowém siyum sé ager sém gerpanam pidung, dumdum lupi manik danna je sémpé appíngé relakpé gílendung, kapidowém gílenpanam pikan. Lupoi nu tatbek kumai. Pédong omala ngolu, mane tani sin dulama bidung pédong amdang gelama, Sékota ané sopé mane ngolu yamné domna guru, kabék dupé ané lédé.